Чырпчытаға полиция салатын өлігіттері ұлыз барын әлеген керен суолға, болға, алға, көттал суоқ болуыты көрістеректер мерелері ұдалар сегілі келер сүйжек әбілсен. Чурапчылуын 5 номерді административны участокар сылан негелеге тыңынчаттан тақса кейгалырыр. Бұ ұлыз бір ұлыққа негелегінен білдер. Маночаскоя полномочыны полиция лейтенана Тимофей Герасимов күннәте опсай бәрәдегі көрігі профилактический үлінік үйіскі ұйтыр. Білінге кемге ұрдық сабір беркетер солғы сарақта болуы бұлғымты тұхайылыр. Көрін профилактика болар, олар бәтір административный дұғылымны дұбұруы тақуатын тұғығар әрдеттен үләліяққа қамсығы қанады. Сәреті үләтін күшке үләлі бет, оның тағынан бол бұт бұруы бәйебет көрден үлден боларғы әмек күшке үләлі әбет. Сылан негелегер ұлыстағы полиция делын үләйттері тақсан населеуный пункт операция чәрчетінен ғылларынан керен техника бұл сатын документтерін бәрі беркелен, қайда қарыйыға солғы құтта соғы болатығыр өйдетер үләне ұттылар. Бүгін үйбетчіке ақы хайына бәрі беркеленді, оның ұттын солғы сол инспекторлерін күтті офсайты ұс протоколы мағылында. Оның үйбеттен тақса предостережение берілінді. Бүгін ұйтылы бұд бір-берге кемегер бұлчуттар үгістері саны қарайыға әппетінесті ақтық сығанына алара көстер. Қылай күстуын, олиын бұланы күска лицензия латшығын, онытын бұлтур осыны бірабыларын әмет ұттығабын. Саны үші қолға жағжан қаян, транспортировқатыр әмет ұттығабын. Учасқой бұд ұттын квартал айы бір-бекелер. Икке халақпын, бірі ұланы нарезной, бірі ғылық. Ұлығы ланкөререгі болаққа солғы сарақта болу инспекциятынан бүгінгі тұрғынан бұ операция чәрчетінен ұны тағыз протокол ұңғылынна, сүз бөн төт предостережение берілінді. Онтан сабір бекетер сыл саңататтан Росгвардияны ғытта біргіл өлен 6-12 протокол ұңғылы бұд, онтан ікіте доғынаста жоңы дебілетінер. Онтан населенный пункт операциянан бүгінгі тұрғынан төт протокол болып бұд. Бұ күрдік үлі әсөді нәхелектерінен салғанда.